the sea. Beautiful. Me alii, me aki kuk mermang el terung. Kuk mermang. Tia kid episode number 2. E kora kmal mle, a kumelechesii e ng ua kmal mle obubu sel show er kid episode 1. Kumdasu a rebek el chad a dirrek el sorir el orrenges. Le kid a ua de kuk di el bo er tirka kid el kuk di mle dengchokl er ker. Sel debong e te blechoel oustori er kid me aika kid a sorir el de mei. E kuk mesaod. Di se er a last el de mei, a de kora di lilngelakl el dimlak dungil order er tia el oidelachas. Ng dirrek el ngar er ngii a mla ngak a se, a tia el show er kemiu ng belkul. Oh, I see. Me ng, a kumdasu e ng dirrek el kora klou a ultutelel a doka mo ungil smodii, tiang a bla kot el rongesii e ng, a krirrengesii, ng mla er ngii a program er a Koror State government, e dirk chad a obekuk er a Javier Maech. El ngii a mle Mad er a Chabau. Mad er a Chabau me se er a losaod er tia el oidelachas e ng kora kmal lolechau mad tia el tekoi sel medung. Me ng kmal soak tia el tekoi me ak mlo kerker, e sel kuk belkul el mer ngak el kora kurrenges er a rebek el bedengel a rechad el aika el tekoi er a Belau a de interpret. Me se interpret er ngii a rechad e sel kumtab er ngii e ng ua ldu el uaseng a doliuid er a knowledge, transfer of knowledge from one generation to the other. Me sel losaod er ngii a Mad er a Chabau el ngii a mle Javier Maech, e sel sodii me aike el tekoi er a Belau el loruul me a ngerang, aike kid a dosuub el ng sel bo lomerolir el kuk merael e kid a kired el beldoel aika el ousbech er a klengar er kid. Sei kid a kuk kora belkul el mer ngak. E a uchei er a dolemolem, e a le doureng a sulel a Palau Water. Oi. Oi. Sulel a Palau Water. Oi. A donation er kemiu el mei el sponsor er a show er kemam. Tiang me a Kausisechakl, tirke el sponsor er a Kausisechakl. E kom kmal mesaul, mo please, kom mo sel mo siik a mineral, e choose Palau Water. Support a local. Support local. I see. Me ng, a le kuchais er a, me ak, tia el temel a BF, ak mlo ngeltengat el kora mei, mlo er a rael el mo teloi er a rechad er a Ngardmau. Te kmal ua iak a speaker el mei, me tirka el bebil er a buik el kmal. E kmal, se kmal ungil a show er kemiu. Di speaker Bradley Kumangai. Bradley Kumangai. Tia kid, 747. 747. E te kuk uase, a leko ng kmal soam el name drop er a. Anyway, me ng kuk uase, tia el oidelachas a kmal ungil. Show er kemiu ng dirrek el showcase tirka el ua ngka el sengklel, oker a ngloik er a, ngka el sengklel a ngloik er a beluu er a Ngardmau. A Orrukem. A Orrukem. Ke general er kemam a ngar er a Okelout. A Orrukem me a betok el chad er a Ngardmau a sei a duk a sei a tia el oidelachas. Oidelachas. Le ng te ngar sel olterau el ngeasek aika kid el beches el, a diak el beches, aika el mechut el, aika el siukang me aika el ua ngloik me a e ng sebechel, tia sebechel el betok el tekoi me a rubak el kuk pass a klisiich el mo er a ngeasek me aika el uaisei. Me te show. Me sei kid a kmal dirrek el sorir el uase bo de feature a betok el chad el uaisei. Feature tirka el chad el actually te oidelachas. Uaisei. Tirka el mla meruul el tekoi. Ua Orrukem me a. Ngike el Orrukem e ng ua Ngke sel kngar er a blik, ak di ngar er a blik el mo el kora mo diak a ngera el kuruul er ngii, e mekellii a mlai el oldengelek el mo er a blil. E se kbong, e ng mo mechas a renguk er a llomes el okebang. Ngike el obekuk a le ngke di dodengelii el bek el chad el diak el sal kuk kmal oba skulel ua ngerang. E sel kilbong e bo kuker a tekoi, e bo losaod er ngii e ng a rengud a menguiu er a buk. E oderderii el ochotii a siasing er ngii me ng sel longedecheduch me sel otorangerel me tia el, e ak picture er tia el rokir. Me ng aikei kid a mera el oidelachas. Le ng ngka el obekuk er a former president, dirrek el sel longedecheduch, e ke mesa sel siasing a longedecheduch. Aikei kid el oidelachas, aikei kid a kumdasu a dekora get inspired of, me ng doumerang el uase ng kired el share. Le ng ak blechoel el oumerang el uase kid a mera el di delebo er a kmal betok el chad el betok a sorir el kmung, e ng di ng diak a basio er tir el ua ikid el dengeltengat el mer tiang, a de kmal make sure el uase domtechei er tir me sei kid a mle soak el dulii. E dirrek el mo invite er tir el mei. Me ng sebechir el kuk ouchais a ikel kuk, a ikel loruul me a ikel kuk teletael el ng di sei kid a kuk di soak el mo er ngii, e ng di dirrek el soak el kuk focus er tia el, me ng ungil a tia el OBF me a ikang me a boat race el ngar er ngii me a ikang. Me a leko mle ungil a rechad a ko mle ungil long weekend, me te mla er ngii. Ng di kmal mle mechesang el di oureor. O, ng diak, aki mle mechesang e ki mle film er ngii. E ia. Ng di ta er a kora ua sel kumes a rechad el di kmal mechesang er ngii a. E lak, ngak a milsuub aika kid el intercultural communication er a klou el ngebard. Se di ngak a ngar sei. E mla er ngii tia el mesaod a collectivistic me a individualistic cultures, e. Kid a collectivist culture. Ng di kede mla move el mo sort of individualistic, le kede mla mo sma tekoi er a ngebard. A ngii a di a speaker a kmal mle ngak el uasei el kmal mlo, ia. A se ng mla mo diak a ikel, sel ngar er ngii a ureor el beluu. E ng kot el mo sal a chad el mo er ngii. E te mo omdasu a chad el klisiich el uasei ng diak, ngera me ak mo oureor el beluu a, ia, ngera ke mo oureor me se el mekeleang a ngii ke mera. Me e kora milsaod er ngii e kede kora nguu se kid el sense el uaseng. Kede mla mo le sel a ngar er a mong e ng ngalek a obliil, it takes a village. Oh, I see. You know, ngka ngelekel a rechad el rokui sel bong, ngka delak el ngar sei, ngka delak el ngar sei. Chelechang di kid el uaisei me ng ua el di. Chelechang e kid a di mla mo soad el ngar er ngii a blid el rokui. Me a sidosia er kid el rokui. Aika ng kora mle beot el, aki eight aki telang el ngar er a chimo el delengchokl e di one oureor. Me ng kora di mle one el paycheck a mei. E kora ki mesib a diokang, aike el diokang sel dengar el mei e slice e ng meruul a, e mengerdoched me ng chips el obengkel a sukal, me a chips el obengkel a sar. Bek el bedengel. E kid a kora mle sebechel. A berraod a dimlak el sal oberaod er sei kid el taem, mle sebechel a chimo el. Sei kid el, it comes back to the, tia el cost of living er a Belau. Me a udoud. Tiang a dirrek el mla force er kid el mo omekesir a rechad er a ngebard. Le ng tia el, ng ko di mera el mo kired el ngar er ngii a delengcheked el di kid, kired el ko di kid el take care er kid, a skuul er kid me a rokui. E mla mo sei kid el, e kora kede ngelekel a, e kede mo er a, ikang a se, a mo se kora, a di mera el di mo er a obliil. Uaisei, me a diak a sebeched el mad er a kall. E a dirrek el obengkel tilechang a ngar er ngii a one er a kmal fan er kid el kiei er a mo bedul a South America el omes er ngii. Ng omes er ngii e kora message er ngak el uase, kam Google el uase ng ngera el udoud, tela el udoud a omousbech, a cost of living. Cost of living. Omkiei er a Costa Rica. Me ak kora check er ngii. Check er ngii 1400 er a month a om chimo el chad, e om couples, kau me a bechim, e ng 2,000. Me ak uase oi, e ng uase oi. Me ak uase aika ng di ungil a bo kusbech er a sioe, e ng uase ng kmal di ungil e ng soak el olengeseu, me a uchul a kuchais. E uase a blik, a four bedroom, two bathroom, two car garage, e 500 dollar a month. E mo er ngak el uase, e chelecha el taem e kemam tia el kiei, e kmal di ousbech er a SS me a pension, e kemam tia el kiei el kmal daiziob. E uase e kam Google er a Belau. A Google er a Belau e ng omuchel er a ngar er a 2,000 el mo 5400 dollar. A omkiei er a chimo el chad. A chimo el chad. A 2,000 to 3200 a one el chad, e a bom couple e ng kirel mo hit er sel 5,000. A kora omes aika el ochur e kora mekid er a delik e mo mekera el uaisei. Ng di a doker a Google e ng tirka el mla travel el mei me a ngerang a rullii a omesubir e ng ulechotii. Ak dulii sei le kid a dotobed el mo er ker me ker me ker me a dengar er a mechikal mechesang me a le kora mla er ngii a omililed e bo dodengchokl e omelim el rrom er kid me ngii el rokui. E ng kmal di osisiu a subject el dosaod er ngii a rebek el chad. Sei kid el ringelel a klengar me a klechad el dengar er ngii er chelecha el taem. Ngak a 46 a rekik er chelechang. E ketengek el mo uaisei. Ngike el kmal mla mo kurusei me a de medengei el uase te rebek el chad el sel dosaod er ngii e ng di osisiu. Me ng diak dolutk a chim el uaseng fault er tiang. Le ngak a ulerrenges er a president el mengedecheduch e ng kmal dmu el uaseng beluulechad el rokir. Tirka a mengetekled me sel dung, aike kid a cheldechederir el kmo el uaseng beluulechad el rokir a uchul me ng uaisei, ng di ng diak el, ulekum ng ngar er ngii a karm e di dedu el uasei le mereched el me karm el bo lungil a rokui el tekoi el chad me a mo kurusi. Kora di soad el omuchel er a program er kid le ngak a mla er ngii a se er a bo domerek er sel kot el show er kid e kumais e ng mera el betok el chad a ulemes er tia el program er kid. E te kmal kora oendang, te kmal oeng, e kmal uaseng kmal, te kmal oumerang aika el dilung, e dirrek el kmal uaseng, te kmal share osisiu el berraod. Me ng, a kumdasu e ng klou a ultutelel tia el platform er kid el debo er tiang e di ng soak a di el bleketakl el uaseng, diak a di el cheldechedechak. Oi, kid a ngar er ngii a uldesued. Di kid a kot el betok a resechelid. Me ng bred a kaukeroul me a rechad el di lak loureor me ng de share osisiu el uldasu me aike kid el kora mo meringel er a klengar me a uchul a de mer tia kid e a chedecheduch el doumerang el uasei aika a ngar er ngii a lebo el turk er ngii. Aika diak di el, oi, a tekoi a kora eolt el di tmuu er tia el tuobed, ng di a kumdasu e ng ngar er ngii a bo lerellii me a lechub e ng ngosuid er ngii el tekoi. Ak dirrek el soak el mo touch a kulemes a, kemam a mla er a ert. Oi, kemam a mla er a ert el mo omes a boat race. Ng mlo diak a temek el mo er a OBF. Le ak mle mechesang me isei kid el race er a ert e ak tuobed er a blik e mera el oldengelengel er a chelsel a beluu e a kuldengelengel e ng ngar er ngii a omerael el mechar a ert me ak kullel a ert el mo er a eungel a did. Me aki ngar er a ongedechuul e tuobed er sel taoch e mera el mo. E kemam a mla er sel ert el blo loba el ngar er a race, sel ulemekall er ngii a chelsel. Sel mlo champion. Me aki kmal di tilobed er a taoch e ngar er ngii a kiei er a taoch el uase, olek tia el bla mrellii el tekoi a kmal klou a belkul el tekoi el bla mrellii. Le tia ngar er ngii a reksi er ngii el beluu el ngike el otekelii a ert er ngii er a taoch a blechoel mo nguu a sel lebong. Olek kmal tilaut kmal, aki di mirrael el mong. E kmo er ngka el driver el uase, alii, kom kmal di okerdemam. Le ki kmal di mo metengel er a bkul a cheldukl e mo register er kid. E ng uase diak, diak, hale tald, olek melngii kemam el mlo kab a ikel. E kab me ki bla bo morreked er kemam el uase, olek, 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 e ngii a mo nguu el bedul me ak. E kora el mong a TMC kmal ngar er ngii, kmal ua camera, kemam sel mla mo terrom e ua camera me aki kora a remuul me sebecham a hal kid a mechar a TV me deka. Di, aki mong e kmel, e ak mlo merael el omes aika el makit. Me ng mlo uriul e ak mo ker tirka el ngalek er a Ngardmau. Ak kuk chad er sel beluu me ak ker sel beluu me ak kuker tir. Ko se mle ua ngera makit er kid. E te uaseng elii el OBF me chelecha el boat race, Independence, e ng mlo dmak a makit e 2,000 me a derengel a blal mei er ngii. Me ngak a kuk tirka a ta el kuk makit e ngak me ak kuker el uase, me tilechang ng ungil, kora kmal ungil. E te uase, oi, ng ungil e ng di a last year e ng di mle ta el sils e a desilkur a 4,000 me a derengel, 4,000 me a derengel. Kmal klou a difference. Kmal mle betok a ongraol me a ngera el mlo medechel. E ak dirrek el ulemes el mo bedul a makit er a Ngaraard e ng ua bla lengelakl a sueleb el mo chang e kumes e a makit a kmal dirk medechel. A domes a makit er a rechad e ng kmal dirk medechel. A kumdasu e ng ngar er ngii a techel aika el tekoi el dosaod. Le ng sebeched el mes. Me ng dirrek el di ngak e kmal di mlo mecherar a chimo el mengur el ngii el mei, e aike el kuk mlo sebechek aike kid. Me ng a de feel er ngii el uaseng it goes, ng ngar er a teletelel a rechad el dirrek el kmal ngar er a saving mode er chelechang. El uaisei ng di lii er a last. Ng diak el minimum wage, ng living wage. Living wage. Kumdasu e sei kid el living wage, sei kid a de ngar er ngii er chelecha el taem, ng kired el kuk mesemechokl er kid el mo a tela a beluulechad el de ngar er ngii. Di sei kid a kora mle osengek er aika el makit. Di sel fritada. Sel fritada a merael el chisel. Le ke kmal mo omes e te kmal mlo melai a fritada, aike el 500, diak, 100 me a derengel fritada er a Ngardmau. Se er a lengar el mo obech. E se er a lobus a medad e de chisngekl e ng diak el rokui. Me ng mo next day me te lmuut el rullii a fritada me a lekerong, ki mle mereched el mo er se kid el tutau me aki kora ulemengur e omekek aike el. Mo mlo sebecham el aji. Se er a lengar el mong, me aki dirrek el di mlo mo dengchokl el uase a le me a rechad el kmo a kemeldiil e bo dolai a ki bo me ng diak. Me ka se sel 70 a ongdechul e se merael el chisel. Merael el chisel e ikel bebil a dirk ngar er a 70 er ngii, ng di kemam a dokudengei, kemam a ngak a kuk bias, ng di mle ungil. Ng diak a ikel mle merael a hit er ngii a ikel kora, ikel national district state. Oi. Ua, de mo kora, di kmo sel pokel dul, se ka iremim dia. A olek. Di se kid, aika kid el makit er a rechad er a ikang. Dirrek el mla er ngii a vendors el ngar er a bita el side er a Waisei. Waisei. Ngak a dirrek el kumdasu er ngii, you know, sei kid el mo omi er a tia el klou el, me a rechad a bita. Sei kid a kuk dirrek el mo soal a makit er ngii, diak el mechas el mo er a bita el side e kuk dirk omdasu a mei er a bita el me mechar. Waisei. Ng diak el mekngit el sebeched el ngar, e ng di a ta el kulemdasu er ngii el uase mle kirel kuk ngar er ngii a, at least ng mla er ngii a kora olidiuul. El mo er a bita. E ngii a diak, ng di mle tirka el kuk mekngit el ngar er a meses el loleol a di, Waisei. A meklou el chad a dirrek el mla se. Ngak a mle diak el sebechek el merael. Tirka kuk mle sel bitang a dirrek el, a mlo sel bitang, a kuleba a tokoi me sebechek el mla er tiang. Ak mo sel bitang e ng dirrek el ngar se. E a ta ngar se dirrek el torrenges er tia el announcement a ngar er ngii a demong er ker me a 70 er ker e dirrek el te mo siik a diak a sel mo sel bitang el ngar er ngii. E ak mo se kid el, I mean, ng ko ng di ikel kap ng di tia a meringel a rechad a. E ak omdasu a next year, ng kirel omdasu a ungil. Aike el kuk tekoi er a ua vendors me aika di ngar er a chimo el area. Ng diak el ngar er ngii el sesei el mo meseked a rechad el omes a race me aika. Uaisei. Me ngak a kuk mle rule el ngar er a budget. Me a uchul ak mle choose er a sei kid el sils el ngar er ngii a race er a 8 el mei el. Ak uase ngak a diak el sebechek el ngar er a Ngardmau e kumkall el mei el mo er a OBF e kora lmuut el mong e ngera mo cheral a kelek er chelechang me a ngera me a kuk bo el next day. Me ak kuk mle choose el uase ng soak el omes a 8 er a race me a uchul. Ak oumerang el uase ng betok a rechad el dirrek el ulemdasu el uaisei a meringel er tir tia el olidiuul el mei e mong, el lmuut el mei er a next day e mong. Ng ngar er ngii ikakid a kumerang el uase a rokui el tekoi a domes e subii e kuk adjust er ngii el mo er a rebek el chad el rokui. Ng di kumdasu e ng kmal ungil el celebration. Mle ungil a celebration. Kmal ungil. A di kureng er ngii a uase, ulekum ng lmuut el mo ngar er ngii ikel, kora ikel race er a 8 er a ngar er a mong, ak a remember er a kbong e a Ikriked er a Idis a omekall er sel kederal a 8 er ngii le. A ikel double a mesil er ngii. E ngar er ngii ikel ngar er a ikal mla orrekedii e mei er eou, e a ikel mekedal a 8 a mo er ngii a race me a ikel quarter. El kora mekekerei, el kora kmal bek el bedengel a. Le betok, o, le betok. Ia, tirka, mo, a ikel mekerurt el 8 a di osisiu el chad a provide a ikel 8 me ng kora mla mo telkib. Ng di ngii a kirel betok a ikel category. Category me a kuk di tirka el kuk di. A ngar er ngii a ta er a buik a kuk er ngii ko se ng diak betok el 8 er a mei. E ng diak a se 8 er a mei. Ngar er ngii a kuk diak el 8 er a race. Le diak a debong er a te mla osprem er a ikel mirir me ng ngar er ngii a rule. Aika a ta el bo er a, aika kirel ko a dechor a chad er a medal a 8 el mo, ka di a sang e tir a mla nguu a ikei me a cover er ngii, e me a olab el race. Ng diak, ng di ngak a kmal enjoy, aki kmal mla er a 8 me ng, aki di mlo merek e mong me aki mengedub el ta el sils e omes a race. Tia el tekoi er a makit e. Soak el make a point el uase sel, omes a ikel ua fit a ika di mo ta. Sei kid a sel lolekoi er ngii a brand er a innovation. Se kmal dirrek el sebechel el mo ta er a tekoi. E a kumdasu e ng dirrek el ta er a uchul me ng kmal meringel a cheral a rua. Aika el keled me aika el kid el menga kall er a ngebard. Kede menga imports. E a bo el meses a rechad, kede telkib el kora ngar er ngii sel kora pass e sum kede ngar er a Oreor, kede oureor er a obis me aika el di. Ke mes a domakit a ungil siobai. Mo ruul a fit a da, mo tela, a di mo tela. Aisei. Kumdasu e ng kired el dirrek el mo start el kora, tirke el kora mla mo frustrated a government, me aika el oureor. El tobed el tela, it's a risk, e? Uaisei, risk el tia kid a Iano me a Save More a mla close. Oi. Sei kid a dirrek el hotel. A kumdasu e ng ngar er ngii a market er a, aika kid el market er ngii er a rechad er a Belau. Ng di kired el meduch, kired el meduch el innovate el. A tang, kede order a online order e te deliver a. Ak sel du innovate me a lechub e ng beches el uldasu e a kot el tmuu er a bdeluk e kmal oumerang el uase tia ulekum ng mo tekoi. E ng kmal betok a rebuik el mo ngar er ngii a urerir e mo business a marijuana. Ia, se kid a ta er a ikel ideas el ua lsekum kede nguu er a, se tirka el kuk ulekiu el mei, e ng dimlak el sel mo tekoi. Uaisei. Ng di kid a kuk cross e taem e mla mo tuobed a babier me a rechad er tirka el professor er a ikel skuul a mla tuobed el uase ng diak tia kar, tia ungil el dollar er ngii. Ng di kid a change se kid el mindset er a ikel, a beluulechad a Merikel a almost, lak lluid a last count e ng 40 states, 40 states er a ngebard a legal a, at least a medical purpose, e betok er ngii a mla mo recreational. E dirrek el kmal. A kumdasu a lak lluid e ng sel, isel a Seattle el tilobed a uase, aika kid el mom and pop store a di ngilasech a sel income er tir, sel economy a di ngilasech. Me ka sei a ngerang, uase le ikel munchies. A ka sel rechad el mo tmuu er a stoang, me a Slurpee, me a ngerang, a udoud a ngii, me a crime rate a rirebet. Crime rate a rirebet me ak uase ng kmal mera ngii, le ng kmal diak a chad el ousbech aika el mo merek e speedo, te kmal mo solo. Tia kudengei, a doko a di guess. Ng diak a experience. Ng diak a experience. Diak a uaisei, aika el, you know, aika el ua rrom, a rrom a bai kot el, ia, illegal. Ng di mo melim a rrom, lo, olterau. Engdi, se I can pull up the statistics er chelechang. Uaisei. Uchul a kuk kekerei, rate a kuk mo di, death rate er ngii er a chim dekor. A da, a da. A tia kuk, a mayonnaise a kuk mekngit er tiang. A mayonnaise a kuk mekngit er tiang. Di question a kmo se ng mekerang a convince er a tirka el beluu er a llach me aika el mo change, aika el, you know, a beot er a llach a ua doltuu er a mekekerei, e. Uaisei. Di ng dirrek el kired el convince er tirka el meklou el ngar er a chelsel ua se ng tia tekoi. Engdi, just to that, a lsekum ng mo legal, e ng kirel mo er ngii a techellir a tirka el mekekerei el buik el legal el mo er ngii. Le kumes e ng ngar er ngii a dirrek el kora, tirka el meklou el chad el dirrek el tmuu er ngii, e omdasu el uase kmal di mo tekoi, e te di mo el mechar a ikel, e sesir a rechad e, sei kid a diak el soad el mo er ngii, diak el soad el monopolize er tia el. Uaisei. Me ngak a kot el oumerang el uase ng kot el betok a retoktang. Tirka kid el mekekerei el buik er a koeas me a ngerang, tirka sel bo loltobed a ikel lomesir a, o, le ka ia, le bo lak el mera er a rael el mechesang. Sei kid e tir a kmal dmu el uase tia ia makit. Ia, kmal, aika el ngar er ngii tirke el, a di kuk mo sel mo saod a orrum, e. Le ng, tia kau tia msaod a rechad a ngar er ngii a meduch el melai me a dellomel me a ngerang. Ng kired el stop el uase tirka a diak a skuul, le aika a skuul. Uaisei. Kmal mera. Ngar er a Fiji, e orrenges er tirka el marine scientist, e. Tirka el marine scientist, e di tilobed el mla PhD, tir me a PhD. Aika el babilngir a di mesaod a tekoi er a siukang. Le te mla kmal mei a remuul el mo. Aika el lodengei, aika el lodengei el tekoi er a daob, me aika el bla el mei a remuul el mo, remuul me te mesuub er a skuul el uaseng. Ngar er a tete, aika el, te kmal di beches el uaisei, aika di, aki di mlong e di, aki di, aika el di osisiu el daob er a ngar er a mong a di ngii el mei, e te di liluches a babier, e ng mo academic. Mla mo tekoi er a, aia. Me a kumdasu e aika kid el soak el ko encourage a rechad el uaseng, aika kid el, tirka kid el ko dirk, diak el uasei te meduch a rua kloik, me a meduch a rua dellomel me a ngerang, aika sebechel el mo, aika sebechel el uasei er kid el. Sei kid, sei a sebechel el kilungii a kerrekerengel a. Aisei. Ak a diak a tourist el rokui. O, ang diak a sebechel. Kid a mla mo kired el chelecha el diak kuureor a kmal omes el uaseng ngera se el rullii el sebeched el e diak el beot el tekoi. Tia el sers me ng diak el beot el tekoi. Me ng kemam tia el merek er kemam. Me ng kired el ua ikel dilung a ngike el mle last el guest er kid. Kired el innovate. Osiik a rolel. Ng di ng diak a tekoi el diak el sebechel. Kemam a rechad er a ongedechuul, sei kid el uasei ongedechuul. A di odechuul a ngii di el ngerang. Me ng kired el oba sei kid el mindset, nothing is impossible. A dengar er tia kid el subject e soak el ngar er ngii a tekoi el soak el mo mesaod er ngii. E ng tekoi er a hospital. Tekoi er a hospital e ng ngak a ak ngar er a blik er a Ngardmau e ng me tekoi el uase ng ngar er ngii a accident er a belumiu. E a kuk er ker e ng te uase ng minister er kid er a education a mle milkesakl me ng tuchakl el accident el tmuu er a Oreor. Ng ngar er ngii a kmal kora kmeed er tir el milluches el mer ngak. E dmu er ngak el uaseng, ngka kid el mla mer a hospital. E a le mer a hospital e ng symptoms er ngii a kora symptoms er a chad el mla stroke. Ng di ng diak el sebeched el confirm. E ngka el chad el mengedecheduch er ngak a uase e telemall a CT scan me ng diak el sebechel el confirm er ngii. E a bo losiik a kar e ng diak a kar. Me te uase kemam tia el lochoud er a ngike el merreder er a pharmacy er a Rekemais el ki ta er a losiik el uase ng ngar er ngii a keruul e ng diak. A kumdasu e ng kuk le sei diak el ketengel. E a kumerang el uase ng kired el mesaod er ngii le ng ua ikei kdilung. Kid a mera el mla mo er a point el kired el ngar er a ukeruul. Ng ngar er ngii a point e ng mo kired el mo er tia el hospital. E kmal kora diak lungil er a uldesuek sel kudengei el uaseng mekerang e diak a kar er a hospital. Chelecha el sils e ng ngar er ngii a remedengei el uasei a film er tia el episode 2. Me te mle meet er ngak e milsaod er a experience er tir el mo er tia el hospital. E uaseng kmal dirk mle oingerang er a lebong. E a lebong e ng diak a kar er a hospital, osisiu el teletael. Me te mengiil el mo tela el Sunday el lmuut el mong, a lebong osisiu. E a tekoi el mo er ngii a uase ng diak tia kid el kar, e ng di tia kid a kora osisiu me mnguu. Me te nguu e kora merael el mo er a ngodech aika el private clinic. E a lebo er a private clinic a toktang a mo kmu er ngii el uase tilechang a mnguu el choitii. E tilechang a diak el keruul tiang. Te meskau tiang me ng mocha ouchais. Me ng rebek el chad el di mla mo medakt el mo er a hospital. Aika kumdasu ng kired el kmung el ng, e oumerang el uase ng kired el kmung el tia hospital er kid. El kmal kora diak understand er ngii e kora mo okesib a renguk e kora mo medakt e mo bekikl. Le ng ngar er ngii a re kmal mo smecher e weekend, e decide el diak el bo er a hospital e mengiil el mo Monday, e uasei a lebo er a clinic. A kumdasu e de mla mo kengaol a lsekum a de mla mo omdasu el uaisei. E soak el dulii tiang. Ng ngar er ngii a ngar er a mong e a kulmtiterir tirka el buik er a ngar er a ubeng. E aki merael el melamla. E mla er ngii a contract er kemam el millam er tia el ngar er a Ngemelachel. Sel filter aika el mekngit, aika el kikiongel. Sel bong se mesa mekngit a bul. Kora sel bebil er a uchul, sel uchul e domekall el mo er a ice box e ngar er ngii se kid el mekngit el baol me a bul a kikiongel. Se er a ki mekot el mong, ngak me tirka el bikek. E aki kmal ngar er ngii e melaml e sel bo lsuelb, e aki chemiis el mo er a Long Island. Me aki otobed a kelam e mengang me ng diak ki mo lungil er tia el mekngit el baol. Mo ng di milechib a ta el Sunday. E aki di dengchokl er sei omlangau e dmul a ngikel e dengchokl el omuchel el kmal di ua lak el ngerang. El mla mo smart tia el bediul. A kumdasu e ng kengaol a bo desaod er a bediul. E bo de accept er ngii el uaseng kuk di uaisei. Se kid a di kumerang er ngii el tekoi, e kid a betik a rengud er a beluad. Tia a koted me ng meringel a renguk a ikel lochur el mla tuobed a rechad er a Belau. A kumerang el uaseng uldimukl er a bek el bedengel aika kid el cheldecheduch me a teletael e te dirk decide el uasei a lebo kurael. Ak di nguu el mo er sei kid a soak el nguu a uldesuem el kirel a hospital er kid. Ng diak, ng dirrek el ngar er ngii a E a tekoi er a referral, ng ngar er ngii a se el kora Taiwan, ng di ua toktang er a Sing Kong. E te dirrek el, te ngar er ngii el uaseng kmal beot el vote er a kidney stone, me a ngerang e te oldurokl er tir el mei. Me a chimel a chad e te oldurokl er tir el mei el me melai a scan me a ngerang. E me tirka dirrek el mla diak el uaseng ngar er ngii a, ng diak el uaseng ngera dibus a hospital er kid me kmal el betok a ikel e bo el refer el mo er a Taiwan. Tilecha e Biera ole, meringel a kirel e ngak a mla mesterir a hospital, te meringel a ureor. Me a nurse me a ngerang. Ng di, at a certain point e ng mo kired el stop e assess er tia el hospital er kid el uaseng ngera uchul me ng uaisei, e ng sebechel tekoi er a udoud, sebechel tekoi er a suobel a diak el ungil. Ng di kired el a soad el rullii el mo ungil, e kired el mo understand el uaseng ngera uchul me ng uaisei. E sei kid a kumdasu e ng diak a kora omesuub el ngar sei kid er chelechang. Blechoel omesuub a mo el kmo uasei, te di mo el uasei, kom ousbech a ngerang, okay, de le tia. Le betok a ki mlo hospital e ng ngar er ngii a beches el, e ngar er ngii a ikel system, ngar er ngii a beches el system er tir sel loltuu a klalo, mo sebechir el monitor el kmo uasei ngera ngklel a ngera tiluu me a ngera tilobed, ngera ngesonges me a ngera iang. Me ng sebechir el, mla mo sebechir el at least te medengei el kmo uasei ngera ngesonges er tia el hospital. Sei a uchul a kmal merek el kmo uasei ng diak a, dirkak el me, tia management system. Uaisei. Di aike sel lemei tirke el chad er a rua, aika kid el bebil er a beluu el mei. Sel mle kuant a Australia el kleuid, me aike el room er a COVID el mla er a Siabal, Taiwan, aike. Ng di sel di lemei el chad e le sa, te di mei el mesang a hospital e di lokiu a sei ngera soad, e te di melai a ikel soad. Somiu a ngerang, a ki mo ulderekl el ekong. Somiu a ngerang, ngklel a MRI me a ki nguu el ekong. Ng di a kumdasu a kirir, tirka el chad er a hospital a kirir el mo start el mesuub e oltobed el kmo uasei ngerang a ngesonges er tia el hospital. Aika kid a kired el a lsekum a koba er tirka el ngar er ngii a bla el, ka kora er tirka el lsekum, you gotta patch the hole er a er tirka. Ng diak bo mechar a beches el ongeu e uasei diak, a point. Diak el char sei kid e di dolim er ngii, uasei a di dolim er ngii. E di bo mechar a beches el patch, a beches el other way, me a beches el diak mle tia el MR. Oh, I see. Pero uaisei le ng, a le kuk story er a governor er a Beliliou. Oh, I see. Former, a toktang. Ng mle smiich a renguk er ngii. Le ng mei, te mei a rechad el, te mle, tia el ADB, tirke el chad er a udoud. El mei omes a ikel project er tir. Tirka el mirrael er a Belau el omes a project er tir. Te mei er a Beliliou, e ngii a change er a tour er a governor. Change er a tour e kora titiri el tmuu el omes tia el bar. Oi. Me a ngerang mo, e tmuu e tobed el kmo uasei, aika kid a ki mo ousbech. Oi. Uasei ng sebechek el obo kemiu el me aika el rokui el ngar er ngii a tourist er kemiu, me aika el project er kemiu el mla mo success. Ng di hale kucholt aika el telemelel el uasei aika kid a bai ki mo ousbech a ikel mo. Kumdasu sei a mentality er a kired el obang. I see. Kired el ocholt aika el kngtid me aika el telemelel. Diak docholt a bar. You know, sel mei MRI machine. E ng kmal mle klou a chisel a hospital, mei a press release, e ng mla mei MRI, mla mei MRI. E di for next week e ng mei story el kmo uasei, diak a sebeched el ousbech er ngii le ng diak a operator, ng telemall a machine, ng something. Me uasei, aika diak a belkul celebrate aika el lsekum ng diak de meruul aika el telemelel tia el hospital in the first place. Mo ngar er a MRI a lsekum ng diak a sebeched el operate er ngii. Oi. A kumdasu e ng klou a ultutelel tia el dosaod er ngii le kmo uasei, a lsekum kid el terung a dengchokl er tiang el ua di hutsuil el chad e mesaod er tia el meringel a bdelud er ngii. E a kumerang el uasei a remerredelel Belau a kmal meringel a bdelil el kirel el omdasu er tiang. Diak, a kumerang el uasei te dirrek el omdasu er ngii le ak medengei el tuluchais a rechad er a hospital el uasei tia el rokir el Senate a mlo tour er a hospital. El mlo el mo omes er ngii, me te ngar er ngii, ngii a mo el mo smecher er ngii el chimo er a chad el mlo. A de mesaod er ngii le ng dirrek el ngar er ngii a redim el milecham a ocherir. E te tie-in er tir. E ngke kid el mlo mo smecher. Ua bla bo el aika el me a chised a di dongisois, el di mengisois, el di mengisois, e oingerang e bedul el uasei, okay, le merekong e merekodong, ng tuobed er tiang. Ta er a chad el ki bla mengedecheduch er chelechang el mesaod er a hospital a kmal mo touch up er sel uaseng losmecher a ochellel. Me a lochellel el mlo er a ukeruul e a lorael el mo er a hospital el chimo el beluu e te ngar er a klengiterreng. E a dorael el mo er a hospital e ng dikea bo detab er ngii. Sel kired el dengchokl er chelsel el waiting room, sel mle waiting room er kid er a ngar er a mong, sel dorael el mong a de mengiil er a rechedad me a lechub e doba smecher e a de mo me a de dengchokl er chelsel. A bla lotuak a ngalek me a tebel me a rokui, te mla mo ousioko. Me ng blekeek aike el rokui. E kid a bla loltobed er kid el, either a de mo er sel corner el ngar er a bita er a medal tia el blil omechell, a de mo me a de dengchokl er sei kid. Le kid a kot el family oriented. Me ngak a blo el kora blo smecher a ta er kid, e a de mekerokl el rokui el mong, e me a keled el tama me a ngerang e mo me a dengchokl e a chelim, le ng kot el klou a ultutelel sei kid. Er kid a rechad er a Belau. Me te mo me a kid dengchokl er ngii, e ng a rechad er a hospital a ua loureor me sel lorael el me tuobed el mo mengoit a komi te mekerang, ua bla bo el chelisngul. Le ng ua ki bla bo mbother tia el rolir. Me te mo oldik er kemam me aki tuobed el mei tia el kuk sel bo er a parking lot e tia el di domelemalt el mera el mong. Ki mera el mong me te dengchokl. E ng ngar er ngii a kmal meklou el rubak er tia el beluu el mle el dirrek el mei me te kora mengiil e ng kaochelir. E tir a melecholt, me sel lolecholt e te locha construction, me merebet aika el sawdust el mei er a bilel. Me ng kora mo uaisei kid e meriik, e meringel a sils. E tir a dengchokl el kora, de kora mla mo, ua de kora mla mo bother tia el operation er a hospital. E tir a mla me aike el basio er kid, me aike el mla er ngii a bench er ngii me te mla kmal oroid. Ua le tir a dengar sel e de mengerodech, ng diak kudengei. Ng di tia el mle blil el sel ngar er ngii a smerel el detuu er ngii, air condition el dongiil a bla lotuak el kloklir el rokui el sokedii, mla mo ousioko er ngii e kid a mla dengchokl er ngii. Me ng kora diak kudengei el uaseng ngerang a important. Kid a ngera priority er kid me a debong a de mla dengchokl er ngii el uaisei kid a leme te mla oungerachel er kid me a lechub e te oldik er kid. Me a re di mera el mei el me mengeseches er tia el chesimer el ua le kora, a de ua de kora olibesongel a debo er sel mengiil er a rechedad. E a kmal chetik er ngii sel morael el tmuu er a obis er a hospital. Ng carpet a obis er tir, e meringel a chad a computer, e air condition. It has nothing to do el kora uaseng, ng kora aksib a rengud er tir me a ngerang. No, aika obis er kemiu. Ng di me derellii a tia uchul a de mirruul er a hospital a mer kid, a resmecher, me a rechad er a Belau el rokui. Kid a okiak. Sel debong e ng, e kumdasu e ng kirel ngar er ngii a basio er kid. Le ng kmal meringel a chelsel a rechedad, ng ngeleked ng tang e debong e de kmal omekngit el sal kmal betik er a rengud er a chad me debong me de ngar er ngii el soad el omes er ngii el kora dolibesongel el me kora oldik er kid el uasei bo er sei, bo er sei, me a chelisngul er kid. A kmal diak kudengei, ngak a kumerang el uasei aikang a dirrek el sebeched el kmo el uaseng service providers. E aikang a diak el udoud er ker, ngika kid el teksed el deharau e mong me tia kirel. Ngera me ng diak el sebechel el uaisei el debo er a clinic er a Kuartei, a debo er a clinic er a Llano, sel debong a debo el bo el dengchokl el ungil e omes a TV e mengiil er a temed el mong. Ngera me ng diak el sebechel el mo uaisei. E kirel hospital er kid a rechad er a Belau el rokui. Me ng soak el mo dulii sei le ng chimo el tekoi el, kuk tilechang e kuk kora, e le omes sel. A uchul me ak melekoi el kmo uasei ng kired el omdengei el kmo uasei ngera te mle hospital. Uaisei. Le el sei kid el room, se a temel a COVID el mlo diak el sebechel el mlo diak a visitors hospital, e. Me ak tia diak el situation hospital, ak di meskau a theory. Se a kureor er a hospital e ng mo er ngii sei kid el COVID. E mla mo mesenged a storage er a kid el hospital. E di kid a taem el ak mla mo kmo uasei a hal, tia el diak dousbech er tiang. A le do hal, tia el diak dousbech er kid el taem. E kora ng uaisei e mo, e no, e mla mo betok a smecher me aika me ak mla mo oltobed a bebil er aika el mengisois a bet er a sei me a aika el room ak mla mo mengisois a bet er ngii, ak mla mo ia. A sei, aike el domudok, a sei, sel kim ngar er a, sel ngar er a TMC, e. Aike el mekekerei el tekoi. Aki rullii a ngerang el dimlak a sebechem el rullii a ngerang me a lak kimellii el uaisei. E ia, di ke sel compound. Sel mo betok, e ng mo stop a bebil er a, e ng mla mo merek a COVID, e ng di kloklir a dirk ngar sel mle storage el mla temel a COVID. E a te kuk a sel mla mo diak a sebechir el ngar tiang el, e ng te mla tongeti ngii. Aika kid el decision, kmal kired el medengei el kmo uaseng. A uchul el kmo uaseng kired el subii el mo diak a uaseng ngera uchul, le a kuk di empty sel storage room kuk luk mo sebeched el mo dongai sei, e ke lebo domedengei el kmo uaseng, tirka me te di mengoit a kom el tir a iang. Le ng mla mo sebechek a storage. Who knows el uaseng ngera el problem er sei. Uchul a kmo uaseng kmal important a lebo er ngii a assessment er tia el hospital el kmo uaseng ngera uchul me a mla mo uaisei. E te dimlak el uaisei a ngar er a mong. Ng dimlak. E kid a debong a ngii a dodengchokl er ngii. E ng dirrek el sebechem el omes er ngii el ua bini mo uaisei. Ng dirrek el mera el population er kid el mo klou, mera el betok a mo, mera el mo chuodel me te mo ousbech er a hospital. E ng ua dirkak de upgrade er a hospital er kid. Ng dirkak de la extra ward, you know. Tia blal a uchul me a rechad a private hospitals a blechoel successful. Le tirka ngar sei kid el, le te omdasu aika kid el rokui, comfort a patient, me a visitors, me a ngerang, e tia siobai me te. Sel lengai aike el cheral a hospital te reinvest, e expand, e te expect el ikang e. Ng di a hospital a ua di ngiluu el mekedecherur a Meyuns, e tia kid el uaisei el mei er chelechang. Kede expect el nguu aike el tir a rubekul tir el kmo uasei te dirk meruul a budget el osisiu er a lekot el start, e ng dirk osisiu el budget. Aika diak el kired el di study el tekoi. Yes, sei a lemei a hospital, mle wheelchair, sei a hospital, sei a kot el, sei a ngar er ngii el buik. Ak mlo tur a chelsel e mla lollek, e mla leungil a, I'm sure a McDonald Memorial a mle betok aike el problem er ngii, e a lebo kede ruul sel beches e ng di le kiu el mo diak. Le ng te mle address aike el rokui el problem with that new building. I see. Ng di, tia diak a di el every 50 years e de solve er ngii el problem. Diak dongil a hospital kid el 50 years from now, kuk ke lak duk el beches el solve er ngii el problem. E de, irele, it's gonna start. E lmuut el mo problem, e sel bo el problem, e ng kid a metemall, ng diak el ngodech. Di mengudel, di mengudel, di mengudel. Ua kmo se ng kired el mo er ngii a ungil assessment er a tia el hospital. Le sel kureng a hearing me aika tir e ng dirrek el se. Te kuk di, ng ua di a solution is to build a new hospital. Which, you know, ng diak sal, ng kora mal, ng ua di, it's, ng ngar er ngii sel tekoi a kebard el throwing the baby out with the bathwater. So, you know, klou el hospital, a beches el hospital a dirk, tia dirk melai e sel bo dosiik er a beches el hospital. Me a basio. Me a basio, me a rokui. Me aika el mondai er a chutem, tia diak el kora beot el tekoi a di bedrelii. Ngera sebeched, me bo dosuub a hospital e se ngera ng sengsel, ngera mla mo ngelsengsel. E de try el correct a ikakid el ngelsengsel er chelechang e probably gonna help a lot. Le ng di mera el uaisei. Aika el story e mera about, aika mle start er a 4 years ago. I see. Ng di ng mekekerei el story, ng di mera el mo meklou. E di mera el bo er ngii, e se mla mo betok, e mla mo diak di chimo el tekoi. Se a di mle chimo el tekoi. E di mekekokil, di mekekokil, di mekekokil. Sei kid a kmo se ak medakt a bo dosaod er a bediu. Ng di ng kid a mla mo smar a bediu mo. I hope sebeched el kora omes er tiang a kora tekib el, you know, me a fresh er a mind er tir me sel kuk ta el bo lolung a fresh air, a fresh air. Yeah, I think se diak a di bo er a hospital, I think mo er a betok el obis er kid. Ng kirel, I mean, me a state government, kede mal di small di mla beches, e uase, ikang e diak de, ng ua a rechad el rullii a rael e omes er a maintenance. Di ng ua beches el rael e diak sel maintenance. Ak remember a bo lomechad er tia el rael. To finally to realize, o, tia kid el maintain er ngii. Kede omes er sei kid. O, sei a diak el sebeched el di remuul, diak el sebeched el di nguu el mei, loliang, e ng mla mo ungil. Kede melemolem el mengetmokl e mesuub a kuk bo lengesonges e kede lmuut el Diak, kid a kmal telemall er a maintenance. El a dirrek el soak el mo kora mesaod er ngii a tia el lak cheleuid e ng last week. Ng mei er chelecha el week, e ng kora mekedekudem el di mad a dengki. Kmal di mad a dengki, el di mad a dengki. E a uchul ak mo dulu isei e ng ua klou a kau a chad er a mesil me a ngerang me ke medengei el uasei sel cheltiut a ice box er kau me a air condition er kau a di le medemad tia el dengki e ng sebechel el metemall. E ng ngar er ngii a mla kmo ngak el uasei ng mla metemall a freezer er tir me a metemall a air condition er tir. E ak mo dulu isei el kmo uasei kid sel, kau sel mobes el mo harau a dengki er kau, e ng meringel el cheldecheduch a mei. E a de mo harau er ngii, e obengkel a reconnection fee. Sei kid el reconnection fee, sei kid a, sel lak cheleuid e ng dirrek el kmal betok a question el kirel el, e ng di me a de mo harau er ngii. Le ng kid a ousbech a dengki el bek el chad. Me ng sel uaisei kid e kuk el other way around. Me medemad a dengki, ak remember a CEO el mle explain. Ke mle explain el uasei tia kid el loruul er ngii er a Ngatpang el solar. Se sel lorael er ngii e te mo test er ngii, e kora mekekokterir el mo tela el percent, ng kora milengedereder er ngii el uaisei kid el mo full. Sel bo full e ng diak bo el 100%, te kora milsaod er sei kid. Ng di ng uasei ng ua el sei kid a uchul me ng ngar er ngii a techellel a dengki e ng kora me a dekora test er ngii. Me ng di kudengei el uasei ng sei kid el testing ng diak, ng di tia el mekmad el dengki a dirrek el kora tia el bediu. Ng ua de kora mla mo smau er ngii me ng, oi, ng tuobed sel kora chisel a PPUC el ouchais er kid el uasei alii, ng mo mad a dengki er oingerang, mo mad a dengki er oingerang, ng di ng kora mla mo mekedekudem. Me ng mle ta el klebesei sei a last ak milsaod er ngii el mechiuaiu e ng mad me a de mekiis. E ng mekiis a ngelekek me ng kuk mo, e mle uaisei kid el ak mong four, five times el uaisei kid. A kmal di ta el kesus. E a bo next day me ng 2 days later, e ng mad er a 4 a klok er a tutau. E di mle ulekoad el mo 7:30 er a tutau. Me ng a de mekar. Me ng mo er a skuul, a lorael el mo er a skuul e ng te mesulang. Me ng ngar er ngii a effect er ngii er a klengar er kid, ng di kmal, kid a sebeched el mer tia el terung e mesaod e odechuul a tekoi. Ng di klou el mo melatk er ngii kid el mechas el kuk diak el sebechel el oudengua el mong e omondai. Ng diak a ngelekel el oderchii el mo omondai. Me ng mla metemall a air condition er ngii, metemall a freezer er ngii, e kid el chad er a Belau a kot el ousbech aika el freezer. E air condition a metemall, oi, ng di aika el freezer er kid aika a dosuk a keled er ngii. Me a lmo ng sebeched el meketeket el ngar er ngii a odimed me a onguled, ng di sei kid el di metemall, e ng kora diak sel, tia el ungil bo er ngii a insurance er ngii, ngerang, sel uaisei kid el metemall e kuk el tirka a provide el de harau a dengki er kid. Me le kuk le metemall a freezer er kid e donguu a invoice er kid el mo mesterir a se tia a mla metemall. Because e ng tia kid el fluctuate. E kora mla er ngii a chimo el chad er a, te mle ta el longedecheduch a chad er a PUC el uase ng kiriu el mo mechar aika el ngerang el battery. Aika el backup. Ng kora kmal beot el di medung el uase bo mnga backup er ngii, ng di ikel backup me ng dirrek el kmal meringel a cheral, diak el beot a cheral el klalo. Ng di dirrek el mo upterir a remeklou el chad, especially a rekiehonto el kmal cheroid e sel uaisei kid el metemall, metemall mo kurusii. E mo sei aika el freezer me a air condition a diak el beot a cheral el klalo. Especially a klengar el dengar er ngii el taem a rokui el tekoi a di meringel a cheral el klalo. Me sei kid a kora ng soak el dirrek el mo touch er ngii, e kora ng uldesuem el kirel tia el. I understand a sel ia, le kuk betok a, ira betok a equipment er ngii, e ngar er ngii a mla metemall e ng fluctuate. Ng di, ngak a telkib el ngar er ngii a, ng diak defend a PUC, e ng di ak di meskau sel kuk ua el chimo er a perspective er aika kid el klokled, sel dengar el mei. Aika, me ng ngar er a electronics a sel kutur er a mesin er kau, kutur er a backup el obengkel. I see. Le ng bai diak el PUC mo liable, usually ngike el manufacturer a liable er sei kid el part failure, le ngii a tir a meruul sel mesin, e kirel protected against those, e mera sel dengar er a tekoi er a electronics, it's what's called, ngar er a insurance, e ng sei a diak el fault er a manufacturing, ng kirem el predict, ng kirem el rule a, kirem el withstand aikei. Me ng le se, le tia a history er a dengki er a beluulechad a mle uaisei. Le tia ng kmal betok a history. Ng diak el, me se tia el tekoi, ng di, yes, ak kmal obengkem er a ikakid e tia el kmal dengki, di sel kumes a perspective er a kloklem el temall, a kmal kumdasu e ng kirel di ngar er kau le ng kuk diak el Di ua tia el sidosia el blok er a rengul mei. O, ng kirel maintain er ngii. Ng kirel maintain er ngii, me ng sesei. Ng di kloklem me ng kirel maintain er ngii, e diak a ikem omdasu a ikakid el kuk diak a control er ngii. Ng di yes, a kumdasu e ng kirel a PUC el dirrek el telkib el kuk kora mo. O, I mean, ak medengei te kmal blechoel oltobed a ikel sel bo lemekua a dengki, te kmal oltobed a. Ng di bai kmal mo, a bai a tir er ngii sel bo di le lak a, sel bo lekai mekmad e lak a Doris. Ng bai soak, ulekum ng ngar er ngii a rolel el sebechir el mo, di sel mad a dengki er a iang el ouchais. Le ng sei kid el diak dodengei el kmo se ngera uchul me ng mlad, e tela klok e kmal, me kede mekar el mengiil er ngii el lmuut el kmal. Uaisei. A kumdasu, sei kid a bai kumdasu e ng kirir el mo omeduch er ngii. Ng kirir el mo meduch el sel lsekum ng mla er ngii. Le ng diak a sel de mekerang a lsekum a chad a tuchul a dengki el uasei er a. Ng di ulekum ng sebechel di sel 15 minutes, e ng mla meruul a recording me sel dekol er a. Ng diak a belkul a chad el ngar sel dekol er ngii e bisilai. Me a ungil, tia, me a ungil. Ng ua ia kid el, ikal dekol er ngii el sel a de mei me se uasei. Oi, aki medengei el kmo se ng ngar er ngii a report a mla mad a dengki er ker, e mle ngar er ngii a chad el tir a dengki el uasei me ng mla mukl, aki oureor er ngii er chelechang, aki estimate el uasei ng ngar er a ta el sikang. You know, something like that. Kim ngar er a Hawaii, ka mle kmo se a Hawaii, the ta el mad a dengki er ngii, me a di mla er ngii a ta el mad a dengki. Di mlad a dengki, e ng papa text a dengua er kemam. E ng ua, e me a ngar er a Twitter page er tir el kmo se, ng ngar er ngii a unexpected el surge er a ikakid el surge er a ikakid el, e ia me a kirim el kodir a heb er a Honolulu. Tia di mle chelsel a 5 minutes e ng papa a dengua. Le ng mla dengki a, olei, le ng ko el ta el mad a ngar er a Hawaii, e. Me ko le tiang, ko le kede kal ta. Le ng diak msa er a diak msa, me a olei tiang mla di me a dengar Belau, di kmal mle mereched el ouchais el uasei ngera uchul. Oi. Pum, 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 ngar er ngii a ikel emergency message er a ikakid el, ikel ouchais. Kele sebechel a PH a PUC el mo ngar er a mol, se bo ldak el ikel ngar er ngii sel, tirke ngar er ngii sel warning system er tir me ng papa. Oi, el di mereched. Me dengki el mereched el ouchais me le sei kid el roreng, sei kid a directly a. Le ng sebechel mad a dengki, e a mera el off a klekedellek el rokui. E a lsekum te kmo se, e ng me te kmo a PUC kmo se te meruul a kid el iang, e hal er a ona klekedellek, e sal kmal mo stable e move on. Uaisei. Le ng chetid a ikei a kuk lekad el mo ona a ikei a lluut el mad a dengki me kuk lluut. Metemall. Lluut el metemall a ikei a klalo. Ua tia el condition er kid el ngar tia sel a lechon el mad a dengki, e ng di ua di lechon. Me sel lechon a dengki e ng di ua di lechon el mo. Ng kired el mei er a blo el meketeket e kede obes e ng di lechon el mo tutau. Me aikei kid a kired, ng sei kid el me tia el TV sel mad a dengki, tia ngar er a battery backup, ng di sel mad sel battery backup, e ng mad a TV. Ng kiram el mengiil er ngii el kmad e mei. E mla mo tela el mad a dengki, e kuk te mei el lechon er ngii, e di kora ua sel lluut el kmal mad a dengki me ak olengoi me ak mei er a obis me ak mengiil, mengiil. E a ulekum ng ngar er ngii sei kid el note el ouchais, I understand. E te mla meduch el warn er kid a before a ikel plan. E a te di oureor sei kid el ua se sel unplanned. E ia, hopefully me mekesai a unplanned outage, e ng di sei kid el ouchais er kid el ua se ngerang er ngii. Le ng, you know, betok a dengua el mei er a, le a news me betok a dengua el mei. E ng ngerang, ng diak a dengki. Oi. Me betok sel ng diak a dengki, ak dirrek el kuk PUC e diak a answer. E kot el diak lodengei el ua se, ng ngar er ngii a ua kemam el dengki a orurt a rokui el tekoi. Le ngak a oubomb er a ralm. Me sel lemad a dengki a te di sob e de oreng a mad a dengki, me ng mo diak a sebeched el melechong le ng di off a ralm a rokui el tekoi me ng di mad. E diak el bring, sebeched di update a Facebook el tia sel iang. Di mad a dengki a ta er a chad a mesa dengua er ngii me a Facebook me a se, this is why the power is off. I see. E ng, ngak a kede sei, a le mlad a, ngar er ngii a milkesakl a torrent er ker, a le doutang el oilii, you know. E sei kid el assurance, a sei kid a soad. Di kid a temed, ng di a 5 minutes er kid. Oi, me kam. Sel de tela temed. Ai, chop. Okay. 5 minutes, oi, me kam kora 2 minutes e. Ng diak a 2 minutes a ka se ng ka di soak el me a rechad a se ng dimlak a guest er kemam. E ka di mad a ikel ngar er a uldesuam. Diak el samam el sal mo formal, so me ng di mad a ikel ngar er a bdelmam. E a lengar er ngii a soam el olturk er a bdelmam, se me di call er ngak, me a lechub e ng call er a Bera, e bo kusaod a ikel soam e kusaod. Aki dirk mo osiik er a guest er kemam next week. Ng di ng kmal dirk betok a, ngak a Bera kmal dirk ngar er ngii a ikel, ak di mo ousubes tirke el ngar er ngii a rechad el mle call er ngak el sorir a ki kusaod a specific el topic. Ng di. Diak, aika dirk betok el show er kid. Ng di ka me a ko le ng, kede dirrek el, aki ko omes el ngar er ngii a osiik a se ng sebecham el nguu a particular chad el mei me kede kora mesaod aika el tekoi. Ng ngar er ngii a dirrek el kmal betok a, ko me a kal tekoi el sorir a rechad el mesaod, ng di diak sel di smaod el kora el show. Me aki mo, ak mo try el sel bo er ngii a ungil temel e ak outob a ikel uldesuiu. Di mo el call e mo ouchais a ikel soam e bo kulekoi, ng di. Ng dirkak el sal, ak dirk mengiil a ungil taem el mo kmo smaod a ikel, ia. Di sei kid a soak a bong e. Diak, ngak a di, aikid e mei, oureng a sulir a rechad el kuk mlo sebechir el me omes, e kmal lmuut el oureng a sulel a Palau Warer. A kmal oureng a sulel a Palau Warer e. Oi, e dirrek el kmal, I hope a rebek el chad a dirk mlo understand e ng ua kuk tia el uchul me ng oidel a chas. E kumdasu e ng klou a ultutelel me ng, e dirrek el a kumerang el uasei aika el tekoi el dubech er tiang e dosaod a diak di uldesued, e diak di tekinged, me betok a rechad el sorir el kmung. Me aike kid a blechoel omelekl el uasei a de blechoel di deleboi er a rebek el chad el mer tiang. Aike el ki bo mdung a diak ki di mkura meruul er a ngerang me a ngerang. Ng serious el cheldecheduch el obengterir a rebek el chad. Ak di nguu el mo er tia kid e kuk mle mesumech me a next el Tuesday. Tuesday. Okay, thank you. Sulang.